Merhaba arkadaşlar, Erzurum'dayım. Bugün değişik bir inceleme videosuyla sizlerle olacağız. Bugün ne inceleyeceğiz? Pegasus Hava Yolları'na ait uçaklardaki uçak içi eğlence sisteminin incelemesini gerçekleştireceğiz. Bugün sabah 6.50'de kalkması gerekirken 10.50'de kalkan Pegasus Hava Yolları'na ait uçakla Erzurum'a geldim. Tabii bu 4 saatlik gecikme yüzünden Pegasus'u suçlayacak mıyız? Suçlamayacağız. Pegasus'a teşekkür ederiz. Bize Burger King'de hamburger de ısmarladı. Ee, Erzurum'daki hava koşullarından dolayı biraz sis varmış bu sabah Erzurum'da. Dolayısıyla Erzurum'a kalkan tüm uçaklar, Pegasus, Anadolu, Türk Hava Yolları, hatta sadece İstanbul değil, Ankara'dan gelen uçakların da hepsi gecikmeli olarak seyahatlerini gerçekleştirdiler. Şu anda Erzurum'da Palandöken'de Palan Otel'deyim. İlk defa kalıyorum bu otelde. E, Palandöken kayak tesislerinin çok yakınında. Hatta nasıl gözüküyor dışarısı onu da size göstereyim. Şöyle bir manzaram var. Bakın bu şekilde bir manzaramız var. Şu anda Erzurum'da Palandöken'de hava sıcaklığı -8 derece. Ama çok enteresan olarak şöyle bir şey diyeceğim. Havaalanında uçaktan indiğimde de fark ettim. Dedim hava ne kadar güzelmiş ya. Bir bakayım dedim kaç dereceymiş dedim. -4 derece gösteriyordu ama İstanbul'da 10 derecede biz üşürken burada -4 derecede, şu anda -8 derecede. Bence hiç de soğuk değilmiş gibi. Şu karşı tarafta kayak pistleri var. Birkaç tane de şurada var. Palandöken'in güzel pistlerini görüyoruz. Yan tarafta bir otel daha var. Palandöken Uludağ gibi değil ama. Burada çok fazla sayıda otel yok. Pistlerinin dünyanın en güzel pistlerinden bir tanesi olduğu söyleniyor ama bence tesis olarak çok daha geride Uludağ'la karşılaştırıldığında. Neyse, şimdi gelelim asıl konumuza. Uçak içi eğlence sistemimizin incelemesine. Bakalım Pegasus'un uçak içi eğlence sistemi bize neler sunuyor. Sonunda tekrar görüşürüz. Uygulamadan nasıl haberim oldu? Tabii ki uçağın içerisindeki bilgilendirme kartı sayesinde. Pegasus'un yeni uçak içi eğlence sistemini anlatan bir bilgilendirme kartı bırakmışlar her koltuğa. Öncelikle nasıl bağlanacağımızı gösteriyor. Telefonun uçuş moduna alıyoruz. Wi-Fi'yi açıp Pegasus'u seçiyoruz ve tarayıcıya fan.flypgs.com giriyoruz ve uygulama karşımıza çıkıyor. Tabii ki internet bağlantısı sağlamıyor. Sadece uygulamaya erişim var. İçerisinde filmler var, diziler var, çocuklar için özel içerikler var ve uçuş bilgilerini görebileceğimiz özel bir bölüm uygulama içerisinde bulunuyor. Şimdi uygulamaya geçelim. Bakalım uygulamanın içerisinde nelerle karşılaşıyoruz. Uygulamanın açılış sayfası bu şekilde. Bir hoş geldiniz yazısıyla uygulama bizi karşılıyor. Ana sayfa bu şekilde gözüküyor. Tek tek sekmeleri gösterelim. Uçuş bilgileri kısmına tıkladığımızda uçağın rotasını görebiliyoruz. Başlangıçta bizim konumumuzu gösteriyor, bulunduğumuz yeri gösteriyor. Uçağın rotasını görebiliyoruz ve tabii ki en sonunda varış alanını bize gösteriyor. Aşağıda uçuş bilgilerine tıkladığımız zaman varış meydanına uzaklık, kalan süre, uçuş yüksekliği, dış hava sıcaklığı ve hız gibi bilgilere buradan ulaşabiliyoruz. Tekrar ana sayfaya gelelim. Ana meydanı seçtim. Gittiğimiz yeri gösteriyor bize şu anda. Erzurum'da işte genel olarak Erzurum hakkında bilgiler, gezilmesi gereken yerler, Erzurum'da ne yenir, Erzurum'da nerede yemek yenir, Erzurum'un görünümü, İstanbul, Erzurum uçak biletleri falan filan, konaklama, nerede kalınır, işte birkaç tane otel var burada, gece hayatı nasıldır, havaalanı hakkında bilgilere bu kısımdan ulaşabiliyoruz. Şöyle geri gelelim. Hava sıcaklığını da buradan görebiliyoruz. Erzurum 2 dereceymiş şu anda. Evet, seyahat noktaları kısmına girdiğimiz zaman Pegasus'un uçtuğu bazı destinasyonlar var. Buradan üzerine tıklayarak yer hakkında bilgi öne alabiliyorsunuz. Uçuş bilgileri kısmı bu şekildeydi. Ana sayfamıza tekrar geldik.
Şimdi eğlence sekmesine bakalım. Filmler, televizyon, alt tarafta işte oyunlar var, dergiler var. Filmlere bakalım neler varmış. Güzel filmler var. Yabancı filmler, Türkçe filmler. Çok vizyon filmleri yok ama güzel filmler var. Televizyona tıkladığımız zaman aslında televizyon olmasını bekliyordum ben ama televizyon yok. Diziler var. Burada da bazı yerli ve yabancı dizilere ulaşabiliyoruz. Müzik kısmı var. Müzik kısmına girdiğimizde gördüğünüz gibi farklı farklı klasörler oluşturmuşlar. Bir tanesine tıklayalım. Burada bu şarkılar varmış. Evet, geri gelelim. Müziklere de baktık. Çocuk kısmında çocuklar için filmler, çizgi filmler bulunmakta. Oyunlar var. Burada çeşitli oynayabileceğimiz oyunlar var. Bunu geçiyorum. Oynamayacağız. Seyahat noktaları, buna bakmıştık. Pegasus'un gittiği yerler. Eğlence kısmına geldik. Bir de gazeteler var, dergiler var. Bunları da isterseniz buradan ulaşabiliyorsunuz. Bakalım Euronews'te ne varmış. Açılacak mı bakalım. Ben de ilk defa deniyorum. Evet, burada belli başlı haberler var. Bir tanesine tıklayalım bakalım. Evet. İnternette dolaşıyormuşuz gibi haberleri de okuyabiliyoruz. Geri gelelim, geri gelelim. Geri geldik. Burada da dergiler var. Bakalım, Esquire'a bakalım. İndir diyor. İndirelim. Bayağı da hızlı. Evet, Esquire dergisi. Acaba hangi sayısı ki, yazıyor mu acaba bir yerinde? Bayağı da yeniymiş ya. Mart sayısı. İçinde bulunduğumuz ayın Esquire sayısı burada var. İngilizce. Esquire UK diyor. İngilizce Mart Esquire sayısını buradan okuyabilirsiniz isterseniz. Başka neler varmış? Şöyle bir dolaşalım bakalım. Televizyon kısmına geldim. Bu dizilere bakıyoruz. Burada diziler var. Tıklayalım bakalım. Geri geldim. Da Vinci'nin Şeytanları. Ben bu diziyi seyrediyordum ama şöyle bir şey var. Dizilerin sadece ilk 3 bölümü var. Tamamı yok. Zaten tamamını uçakta seyredemeyiz herhalde. Bir açmayı deneyelim bakalım. Nasıl açılıyor acaba? Yukarıdan tıklayacağız. Tıkladık. Dizi açıldı. Dil seçenekleri varmış. Tıklayalım bakalım. Almanca ve İngilizce dil seçeneği var. Türkçe yok. Almancayı seçince görüntü gitti bu arada. Beklersem gelir mi acaba diye biraz bekleyeceğim. Bakayım. Sanırım olmayacak. Neyse, ikinci bölüme bakalım. O da olmuyor. Neyse, boşver. Başka bir şeye bakalım. Bir de şunu deneyelim bakalım. Birinci bölüm, birinci sezon. Play. Bunda da görüntü gitti. Bir sıkıntı oluştu şu anda. Videolar açılmıyor. Şöyle bir bakayım. Tam ekran yapayım. Aha, geldi galiba. Evet, açıldı. Başlasın bakalım dizimiz. Bu neymiş? Sesi kaydetmiyor şu anda muhtemelen telefonum ama İngilizce, Türkçe dil seçeneği yok. Acaba hepsi mi böyle? Türk dizilerine bakalım. Yaralı Aşk. 1. sezon 1. bölüm. Evet. Sıkıntısız bir şekilde açıldı. Siz sesi duyamıyorsunuz ama ben birazcık kısayım. Çünkü gürültülü.
Evet. Herhalde bu da Türkçedir. Hala konuşmadılar. Hadi konuşun. Hadi. Türk dizileri de İngilizce olacak değil herhalde. Evet, Türkçeymiş. Türk dizileri Türkçe, yabancı dizilerde şimdiye kadar Türkçe ile karşılaşmadım ama bazılarında Türkçe dil seçeneğinde olduğunu düşünüyorum. Şurada neler varmış bakalım. Uçuş bilgileri kısmına bakmıştık. Pegasus dünyasına tıkladığımız zaman ne geliyormuş? Bakalım, bir şey gelmiyormuş. Böyle kaldık. Tekrar şuradan kaydırayım bakayım. Neler varmış? Buradan da bir şey çıkmadı. Biz en iyisi ana sayfaya bir dönelim. Ana sayfaya geldik. Evet. Başka nereye bir baksak? Yukarıda İngilizce, Almanca, Türkçe seçenekleri var. Filmlere bakalım. Filmler kolay açılacak mı? Türkçe seçeneği var mı? Hangisini denesek? Avatar'ı mı denesek? Evet, Avatar'a bir bakalım. Bakalım Avatar Türkçe mi? Evet, burada film hakkında bilgiler var. Tıkladık. Burada dil seçenekleri diyor. Görüntü geldi. Gelmedi. Görüntü yok. Ses geliyor şu anda ama görüntü yok. Ses İngilizce bu arada. Avatar filmi İngilizce. Ama görüntüyle ilgili bir sıkıntı oluştu yine. Neyse, tekrar başa dönelim. Başka bir film deneyelim. Deadpool 2'ye bakalım. Dil seçenekleri. Evet. Başlasın bakalım filmimiz. Evet, yine ses geliyor ama görüntü yok. Bir ufak tefek hatalar var galiba uygulamada. Bu da yabancı. Şu anda İngilizce duyuyorum ama görüntü gelmedi. Organize işlere bakalım. Organize işler hemen açıldı. Organize işler Türkçe tabii ki. Hızlı bir şekilde sahneler arasında geçebiliyoruz. Bu arada Almanca, İngilizce seçenekleri de varmış. Organize işler filmi için. Yine bir takılma yaşıyoruz. Şöyle yenileyim ama olmadı. Geri geldim. Bakalım başka neler var. Filmler. Yine bir sıkıntı. Geçiyorum. Geri geliyorum. Bakalım Revenant açılacak mı? Bu açıldı. Evet, şöyle bir kaydırayım bakayım. Tam ekran yapayım önce. Tam ekran yapalım. Sonra bir kaydıralım bakalım ilerleyeceğiz mi? Evet, bunda sıkıntı yok. Türkçe mi? Türkçe değil. İngilizce, Türkçe seçeneği bu filmde de yok. Görüntü kalitesi güzel bu arada. Onu söyleyeyim. Bazı filmleri açamadık ama belki bekleseydim açılırdı. Neyse, şuradan geri dönelim. Bakalım filmler sayfasına dönelim. Başka. Evet, Avatar'ı bir daha deneyeyim. Biraz önce bıraktığımız yerde kalmış. Aldım. Evet, burada Türkçe dil seçeneği de var aslında ama evet, tıklıyoruz. Olmadı. Neyse. Şimdi bakalım burada başka bakmadığımız yer var mı? Kalmadı. Evet, uygulama bu şekilde. Bence güzel olmuş. Ufak tefek aksaklıklarla karşılaştım uygulama içerisinde ama zamanla düzelecektir muhtemelen. Güzel. Uçakta film seyredilir mi? Çok uzun uçuşlar yapmıyoruz. Türkiye içerisinde en uzun uçuş herhalde 2,5 saat falan sürüyor. Yurt dışı seyahatlerinde belki kullanılabilir ama ben mesela bu uçuşta sadece inceleme için girdim, baktım ve sonra çıkıp Netflix'te videolarımı seyretmeye devam ettim. Güzel olmuş. Bir de internet bağlantısı olsaydı, biliyorsunuz Türk Hava Yolları'nın yurt dışı uçuşların bazılarında internet de sağlanıyor. Keşke Pegasus'un uçak içi eğlence sisteminde
internet bağlantısı da olsaydı uçakta giderken Wi-Fi üzerinden telefon görüşmesi yapmak, WhatsApp'tan mesajlaşmak güzel olurdu bence. Görüşürüz bir sonraki videoda. Tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.